sudah siap, saya mau berangkat. Ya, ini alatnya adalah ini guys. Alatnya adalah apa yang saya bawa ini? Ayo, apa adalah alatnya ini loh, ini apa namanya? Celurit untuk mengapa untuk menggeret pari, maksudnya mengerit pari. Oke, langsung saja ya, saya akan mengedos. Kegiatan pakai ini mengedos padi ya guys, mengedos padi. Oke, lanjut saja. Sebelum menonton jangan lupa like and subscribe. Oke guys. Guys, cukup sekian video dari saya. Ada kurang lebihnya saya mohon maaf. Dan jangan lupa tinggalkan komentar di bawah, like and subscribe juga guys channelku Mas Klewer.